Nigo togo chaka korwa sensemo yobokonyi anenekere ya mateyemo korwa sensemo yabo matare gotoka imeya kitu cha South County ya Kisii nigo basabira obokonyi maiga y'omwana obogendrete kogendera n'amasomo bayaroka n'ubuna amasomo y'omwana ibonyo ngo cyari gutumira nyasi anena soko woro we school fees banyara gokonya omwana oyo agenderere n'amasomo ye omurikito Mirdedi Mumanyi niga ikasenseme yo nagotwa liganiria oroboti rokobwatia bororo bwa monyene amate echana bosaigo amate emokuru abamatara ebunge ya kitutu chache South nigo ereno kubolia gochase abasamaria abaya kubakonya elio mwana obo agendererie amasomae oyo abaibuli bae batamanyiri asebachiete asomwana oyo amenyete na isekuru abazukuru bana abasomi kurukirasia yamo paka bandu bahikire iti yasinyeiro uri baba yo masore ta sachite ko chitimanyite uyanda kabwate njera ko chia sachite timanyite kalige gotoka gatoko lige kobora tuwabayo ngeke barua ko basomina lenge lakini bona tumbati ke barua nindu walete ona abana aba oyo lego konsomelia emanya nere ya somi mwana wonere usinyiri ko masomi mwana arisiko Noyo leiti ole kwanda form 1 era alesi kotimbo atinguru chinde baigo ntoira chinga kicheito kugamba no mwana Clinton abo ase alenge naya Gusii Riondonga High School ele Kiumbu na chakite form 1 2019 oro onekere konyana ko class 8 ko Nyaburu St Joseph's kanyoru musamario mbiya kana ko litaganchangiro muchanga nyamataro ko muchanga gachanga besenkigo kanyarebe se kongadi mitoro quality form 3 ngaso form 4 na igitoro kanyaromba te fi balance beseta linke nkaira nigo kana makrete simi kamatenere nigo antenda ganyanko bangale akina aberenga kinkomo te ibo nte ko bangale ni kama mishindo I wanted to be an engineer, either computer engineering or mechanical engineering. Omwalio ye no kuna kugusaba kurwa ase amateyo onongo sabo kotabana nare konyoro mosomalimu ya bangonya gako ara sende bona igangise ire tingo nyaro bona ariko sabo basamalia bayondura nyariko nkonye korokare omwana mumuran nigo aregosomiwa elindelio achekonya egesaku kiaye nabo igo achekokonya abaibuli bae asoko balenda ekeroba ikirwa ase miaka yeiga bagotire korende asomwano yomo korwagaiga ase kenyoro kiabo matara korwa constituency ya kitutu chache South niga taranyora omogoko yo ekiageranga tarakora kerasi kiagia 12 asekelia ataranyora school fees elindelio anyalko baga kogendereria amasoma ena kuyakora elindelio achagwe konya asamatuko alebosio ginko reporteria egetaseni kia Ndizi TV korwagaiga constituency ya kitutu chache South elietariane Mildred Mumanyi.